ហើយគណៈបព្វហ៊ុនស៊ិនប៉ិចតែទីមានតែទីនឹង
នឹងលឺច្បាស់ហើយជាផុសតាងថាគណៈបពាជាជនកម្ពុជាបានទៅប្រជុំប្រជុលប្រជុំប្រជុលត្រង់រ៉ានិតក្នុងឱកាសមួយគឺទៅបាយជាមួយហ៊ុនម៉ាណិតនិយាយច្បាស់ត្រង់និយាយហើយព័ត៌មាននឹងចេញពីព្រេសញូពួកហើយឃើញរូបត្រង់រ៉ានិតប៉ុន្តែគាត់ ប្រចាំសំឡេងឲ្យលើសំឡេងមិនបាច់ឲ្យខូចរូបទេហើយខាងប្រេសញូអត់ចេញមុខទេគាត់និយាយឆ្លើយឆ្លងពូជួយឆ្លើយឆ្លងនេះច្បាស់ហើយពូច្បាស់ថាទិញទឹកចិត្តត្រង់រ៉ានិតទេត្រង់រ៉ានិតសុបាយណាស់បាន41កៅអីបើគេសំឡេងបកសង្គ្រោះជាតិនឹងបានកៅអី41ពូត្រង់សុបាយណាស់ គ្មានណាយកត្រង់យោហើយប៉ុន្តែបារម្ភដែលចូលអត់ម្លេះទៅវិញណាមិនបានអត់ម្លេះទៅវិញទៅនឹងតាមសម្ដីត្រង់ពូនឹងអាចរកផុសតាងមកបញ្ជាក់ថាពីគណៈបកនឹងជាថាជាអាយ៉ងក៏បានជាឧបករណ៍ក៏បានឬខ្លះគេថាយ៉ាងណាហើយឧបករណ៍មានអញ្ចឹងពូឧបករណ៍មាន ហើយរហូតដល់ត្រង់ដាក់ពាក្យប្តឹងនឹងដោយសារគឺការបាក់រៀបចំដោយបាក់វិជិជនពូឲ្យត្រង់ធ្វើម៉េចម៉េចដាក់ពាក្យប្តឹងបែបម៉េចម៉េចត្រង់នឹងបានរង្វាន់41កៅអីនឹងនិយាយច្បាស់ជាងចុះពូប៉ុន្តែបានផុសតាំងគណៈបកមួយទៀតពូប្តឹងនឹងគណៈបកពីរគឺគណៈបកហ៊ុនស៊ីពេជ្ររបស់ត្រង់រ៉ានិរិទ្ធ ហើយគណៈបកមួយទៀតគឺគណៈបកយុវជនកម្ពុជារបស់ពេជ្រស្រស់ប៉ុន្តែមិនទាន់រកផុសតាងបានពេជ្រស្រស់ទេប៉ុន្តែរបៀបតែគ្នានឹងរបៀបគ្នាទៅតាក់ទងទៅចែកចង់ឲ្យកៅអីបណ្ដេះបណ្ដោះធ្វើជាប្តឹងទៅហើយដល់ក្រសួងមហាផ្ទៃយកអានឹងជាគោលជាយោងតាមគណៈបកតូចតូចពីរទៅប្តឹងគេពូ យើងបើវិញនិយាយតាមផ្លូវច្បាប់ទៅវិញតើគណៈបកពីមានសិទ្ធិអីប្តឹងគេហើយគណៈបកហ្នឹងគណៈបកក្រៅគណៈបកប្រឆាំងគណៈបកក្រៅរដ្ឋាភិបាលដូចគ្នាដោយសាររឿងរង្វាន់គេឲ្យយើងចំទៅគេលួងលោមឲ្យរង្វាន់អីមួយឥឡូវគេឲ្យត្រង់ណានេះច្បាស់ហើយមិញបានកៅអី 41%បើគេរំលាយបកសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងច្បាស់ហើយហើយយើងអាចសន្និដ្ឋានទៅដល់គណៈបកតូចមួយទៀតគឺគណៈបកយុវជនកម្ពុជាក៏មិនខុសគ្នាដែរទៅចែកចង់ដូចគ្នាហើយគេសន្យានឹងផ្ដល់រង្វាន់ហ្នឹងបាទហើយបានជាដាក់ពាក្យប្តឹងហ្នឹងហើយដល់ក្រសួងហាផ្ទៃសិទ្ធិផែនការរៀបចំទាំងអស់ប៉ាពិជាជនរៀបចំពូហើយយោងតាមយោងតាំងប៉ាពីនឹងប្តឹងគេប្តឹងគេរំលាយគេពូនឹងរឿងមួយរឿងមួយដែលអាចអីបានយោងតាមគណៈប៉ាតូចពីនឹងថាគេលួងលោមផ្ដល់រង្វាន់ឲ្យអញ្ចឹងហើយតាមច្បាប់គណៈប៉ាពីគ្មានសិទ្ធិទៅប្តឹងគេអញ្ចឹងទេបាទហើយរឿងមួយទៀត តាមមតិអន្តរជាតិគឺដឹងហើយគេច្បាស់ថានេះគឺប្រជាជនរៀបចំទាំងអស់ហើយប្រសិនបើលំលែងមានហើយមិនដែលយកគណៈកោតាបកគណៈបកគេទៅចែកឲ្យគណៈបកផ្សេងដែរដែលប្រជារាស្រ្តអត់បោះឲ្យនោះទេបើអត់បោះឲ្យអត់ស្របតាមច្បាប់ទេបើប្រជាជនបោះឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហើយយើងទៅលំលែងគេហើយទៅយក
đầm nàng riêng của bà con nạp bạc nâng tự ỏi bạc mùi tiết rứa có vô kháng công bậc xa không dần cắt vô chạy ỏi cái nạp bạc xe hình tiết áo sọp cho bà tế vô ổn ra chết mình được thu sọt đại khát ổn được thu sọt thì cái thu sọt ta cái nạp bạc xong cực chết hạ sập rám tụi bây chạy bạc tha mấy cái đôi bởi cái nơi đấy tha chẳng vô hạ sập rám hay không được xa không dừng cắt nó bỏ cái nào bạn xong rồi chết chiêng trầm rồi lấy cái từ tôi soi lại chân bỏ rồi bỏ ói sọt bám rồi nằm bồi hay bồi tiết rướng chết chết bỏ nó chơi rồi bứt sập hơi hơi bứt sập hơi đấy bọn mình chỉ làm thế ngày đọc trầm khai mẹ cả ra ngày đọc rằm khai mạc ra nó bỏ nó rất sập hề chết đó lại chết đó hơi ấy bỏ nó ác sở khó ác sở khó bạn ấy thả bỏ nó mày không sẵn cắt mày không trao sẵn cắt ấy chẳng thể mình bỏ tù tứ đôi chứ bỏ đồng nàng riêng cứ bỏ sở khó cứ bỏ bởi chìa riêng tù tứ bỏ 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 ác sở khó ไอ้งอท่าบอสันบาลมเลยบอสันบอท่าปะปิเชจนมเลยให้จำตัวไปจบโจลกี่ไอ้จบโจลครูนเถอะไอ้แต่มเลยมันนี่ท่าครูนท่าเอาหายเนาะบอไอ้ไอ้จิตบอสนะชาวประเสริฐนะมันคอมเรื่องนั่งบอคอมเรื่องนั่งไปจบไปโจลชาวสังกัดนานเอาโจโจลบอตามปตุบสตงมตุปะปจีชนก็นสตงสเตียบมันตอนดัดจิตธรรมเลยดิบอกขมิ้นดัดจิตดิบอกดังท่าบ่ปะปจีชนเลยปะสังโครชิตปะปจีชนอัดสลบฉบับคืออัดตัวสอดเลยคืออัดตัวสอดได้ขาดไอ้ตามฉบับขนมรสท่าทอมมันน้อยบอกขนมทอมน้อยท่ามันอายรุ่มเลยสเพียมนันนักบานเตมีเลงแต่สเพียนั่งบอกถุ่มเละเรียกธาบาลปีดองจบจบนึกลงไปฉน้ำปีดองนั่งอ่านเมียนสถิสนาเติมหากสัตว์ถุ่มเละปุ๋ยอันนี้เป็นคณะสเพียไม่ได้ถุ่มเละเรียกธาบาลนะไอ้ถุ่มเละคือถุ่มต้นจบอันนักพ้องอันนั้นครบฉบับวัฏฏธรรมเลยทีมันอายรุ่มเละคือบานเตคือตาไอ้แล้วเจ้าตะกำสุขาบุยไอ้พระสงฆ์ครูเจียตังบุญกิมันคอยเติมเลยก็ได้จ่องเลยก็ได้บ่ไอ้ปัจเจียปะไปเจียจวนมันตวนสองเพลงมันตวนโจลกับดาวทำเลยปะไปเจียจวนอะไรทีบ่ตัวบุตรเคยตึมมุกตึมเคยกระหน่ำจระนะบ่ตึมเลยเต้าไอ้ตึมใจไอ้กิ๊กอัดสอบฉบับไอ้บอกขมิ้นบอกบอชนาทขมิ้นดำนางปะสงโครจิตก่อเกี่ยวกับตัวสกอดได้ก็ไอ้พวกไอ้กูเพื่อกีประยุทธ์ไปเจียงคือขมิ้นแต่ปีเดียวกี่เมื่อคนฉบับหายคือขมิ้นแต่ปะไปเจียงการไปเจียนึงขณะปะสงโครจิตขมิ้นแต่ปีเดียวจีกูประกุดไอ้ยังเตียงใดกูมวยตุ่มเละใดกูมวยยี่ใดกูบอกครูแต่เต่ากูอันนั้นบอสนอตโยปะนาทเซบุญดอกมะพร้าวก็ได้ไปอัดตัวสวอตเลยอัดสอบฉบับเลยโอเคบ่อยค่อยฉบับจังอันนั้นเชี่ยเพลินโยบายคือดังเถ้ากูประกวดนักเมียนกำลังกูซ่อมทุกบาทโคลนประกวดไปเจียงน้อยตุ่มเละกิจอลไอแต่โยนาทเซนแต่ตุ่มวันเซนคะแนนโยมดักปะเปิ้ลเชี่ยเพลินโยบายคืออัดตัวสวอตได้ขาดไปตามมาเตะบอกไปพบลงนั่งมวยก็ได้โดยเฉพาะเป็นบนบอสบอสนัดเปิดสเพนไก่ตับปลาแม่กระลาหน้าไงได้เจี๊ยดแต่โคสนาเจี๊ยดแต่เย่ไอ้ไอ้เจ้าโจลพวกกรมประชาคมสังกัดเมื่อสถิบอหรือเปิดสเพนการบอสนัดเสียอาสกอลก็น้อยเต็งไปโจลน้อยโจ
châu mà ở đầm này đại lấy ấy dân bộ nâng nâng dân bộ rương mùi bộ ấy rương mùi tiêu rương cần nạp bạ xong cổ chết và thoát sẽ lạp bộ đồng biến được cái rừng bằng ngày một ngày tế ngày bàn thế thì bộ kỳ dô thả bạ bởi chìa chôn nâng trong bộng bát kỳ chó chìa ca rộng lộ nâng sử thị bộ rốt chẳng tiện bộ rốt chùm muốn chùm nuốn bay liền chiêng bay liền nè cứ cầm chặt cây chó cứ rùm lốp đưa sự thị và chia bờ rốt bay liền nè cái thả dân của ấy ổn đã sẽ có cái mơ khơi những này bấm bắt sự thị và chia bờ rốt đã bỏ cho nó ở sân khu chiến chiêng bay liền nè cái mà ai tôi có rồi bỏ nông bản thì bỏ tôi thả tìm mũi ca rồng lươi kì hay tự dụ bạc bởi ổn ná đã mới sọp cho bạc cái ổn tự dụng sọ lệ vì rốt thả dụng bà nâng rốt của bà krav cho bạc ổn sọp cho bạc ổn ra chết mình tự dụng sọ đại khát rồi đó mình tự dụng sọ tức là rốt thả dụng bà krav cho bạc đó krav cho bạc dương tự chạy lươi kì thư ấy có ổn sọ cho bạc đúng không đồng nàng ông ca sạc chế chết có ổn sọ cho bạc đây tự dụng nâng cái chú tầm nàng tí cầm đắng hay bận đặt tuần rốt xí có kìm hên rốt mà hồ xí thế bố rốt khá mê rốt thật mà sọt cho bạc khá lùi cả kì bố cái ọt mà rốt xí thế anh đang không có dạy cả chalong cắt môn nóng bọt cho nó chiết rước tầm nàng rước nóng cho nàm bị bốn đọc bóng bấy đấy bố rồng lê bế nặng lê bế nặng bởi thật bởi cho nè bóng bốn kháng cân nạp bạc xong cổ chiết nắng tăng sma đầy rừng cứ tha phải chế mình bật thôi bật than bằng lê tê bật tê ọt bật thôi bật than bỏ bật thôi bật than cả nạp bọ sân cổ chiến có cổ nạ đây ưu kì ọt tù sổ lên phải chế kết mơ sọc cổ bài bỏ tí mùi mình nằm lê nâng bè lâu tê mình nằm lê nơi tập mình đoan một chân nằm phong tớ ọt nạ thái bỏ mình bỏ nằm lê hay dô tì cháy ở cái khóc bạp tụ bây thà ban ăn mặt chấp nên cả đòi cứ ăn thà chết ăn từ tu sửa đại khan cứ nơi từ school thà bác sùng khôi chết bên hà sơn trạm hàng tầm nàng rìa ấy cầm bực sa không sùng sùng cắt miền chiêm trạm buồn nè ấy cứ nơi từ cửa rốt sự thị bỏ bộ rốt chiêng bay lên nè để bỏ ở cả nhà bác sùng khôi chết ấy tớ ở đâu ăn thà chết kim phong đã sai cứ nằng tí pì nâng bờ bỏ cho nó chết nếu khai các đá nằm nằm pì bốn đọc bóng bay nâng trâu tử miên cơ nạp bác sông cổ chết bỏ chìa mũi bờ khuyên tế dù bạc bâu ôi cơ nạp bác tội xây xây đàm mê thà nâng miên bờ hộ cơ nạp bác bỏ con tà rạ chết ọt tử tù sổ thì ọt tử tù sổ đại khá tà rạ sạ đạp ca sông ngắn hàng ổn tà rạch chiết của cái ổn tà tù sọ đại khát. Trong tầm miên vô tầm miên nây cơ nạp bạc sông cổ chiết mọc bọ cho nó đòi sở rây nhu tịch thổ miên tuột cho cơ nạp bạc nà mùi tề nàng chân ngồi đằng chú bạc đôi chân tạm xâm đầy những số mọi cơ nạp bạc sông cổ chiết cũng phây bà rõ mây hay à rọt chô lây ná trong bàn hiếm bán là nó khó hỏi khó phơ mấy bị pro đôi khi mà anh dạy thả lưu phổ lón mà chạm tức cháu lắm bộ rưu bà thả sân sai cái rối trầy rõ cái rối đó trong bản sân sai từ tình rốt bộ trong bản tài rõ tình rốt là cồng sai rồi rốt bản tớ là tài rõ và rõ châu tức ở tớ ở khan tức ở bộ nè rõ châu bây giờ thấy bộ cái là cái rót chốn cái ăn mồm đấy thấy ông mà pê lên đang bây giờ lấy bạn nó bộ đang bây giờ bạn nó sỏi phần tay cái ói sấy mồi tịt sân đi tịt tới cái toát chảo lại đôi truồng ran ở đất rót tray tì mối đó cả thứ rót vào hai năm buồn buồn rối chết sập buồn chẳng này cao sum phật bọn bọn đối cao sợ phẩm phẩm nâng cái ấy ưng hốt cầm lẹ cho đó, lẹ tông ràn cho cái ấy ưng hốt ấy ưng hốt bài sợ bài click luôn
គេដាក់មកពេលទេអង្គូតនឹងនោះគេដាក់ចំឡងចំឡងឲ្យផ្លូវឲ្យគេទេកុំឲ្យគេចោតតែទម្លាក់រដ្ឋមន្ត្រីទី1ទៅខ្លួនឯងឡើងរដ្ឋមន្ត្រីទី2ទៅឡើងទី1ដើម្បីខ្លួនឯងគេមកថាដាក់អង្គូតសិនដាក់ប្រហែលឆ្នាំតត់ចោតអានឹងមើលឃើញគេមិនអនុមោទនាឲ្យជឿយើងទាំងស្រុងទេគណៈបរដ្ឋទៅនេះទៅនោះគេអត់ជឿទេគេគាត់តែយកមកពេលដើម្បីឲ្យកំចាត់ឲ្យខ្សោយគណៈបមួយទៀតទេនឹងឃើញច្បាស់ហើយព្រោះដូច្នេះត្រូវនៅនឹងនោះដែរព្រោះបីគណៈបប្រជាជនអញ្ចឹងថាគេគិតជាងដែរព្រោះគេគិតហើយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិថាស្ដាប់ដូចគឺនៅរឿងបងរបស់គេថាសភាក្តីខាងក្រុមប្រឹក្សាឃុំចៅសង្កាត់ដូចគេនឹងនោះគឺថាដូចនាងណាមួយនៅអូចាបាត់ដំបងនាងអូនិយាយមិនណានាងគួយថាក្លាហានហ្នឹងថាឥឡូវប្រមុខរដ្ឋាភិបាលថា 99% លំរាយហើយនាងថាអូនៅតែមួយខ្ញុំនៅតែមួយចុងផុតខ្ញុំនៅខ្ញុំអត់ចោះចូលណានៅមួយទៅប៉ុន្តែជាពាក្យនឹងអាចជាពាក្យគម្រាមខាងផ្លូវនយោបាយមិនទាន់មានឯកាប្រទេសពលបកប្រជាជននៅគិតសិនដែរទៅពលមុនខ្លាចគ្រោះថាដល់បកខ្លួនវាធ្ងន់ជាងអាមរេគេទៀតហើយបើបោះដោយសេរីយុត្តិធម៌ទៅវាធូរទាំងអស់គ្នាពលបកប្រជាជនក៏អត់ដេកកើតទុកទៀតទេគាត់ថាយើងធ្វើត្រឹមត្រូវតាមច្បាប់របបប្រជាធិបតេយ្យគោរពសិទ្ធិមនុស្សទៅវាសុខទាំងអស់គ្នាបងមតិជាតិអន្តរជាតិហើយប្រជារាស្ត្រទូទៅគេចង់ថាមិនចង់ឲ្យខ្មែរចងគំនុំគ្នាធ្វើឲ្យត្រឹមត្រូវទៅប្រកួតប្រជែងដោយយុត្តិធម៌សុចរិតទៅគេចង់ធ្វើអញ្ចឹងរបបប្រជាធិបតេយ្យគេមិនដែលមូលបង្កាច់គ្នាអញ្ចឹងទេហើយដល់បកប្រជាជនមូលបង្កាយគេហើយគេមើលឃើញអញ្ចឹងគេមើលប៉ុន្តែមិនចង់និយាយអីច្រើនទេនិយាយថាគេសង្កេតឃើញរបបកុម្មុយនិស្តនិយាយរបបកុម្មុយនិស្តចុះបបកុម្មុយនិស្តកាលណាវាខ្សោយវាស្អែកខ្លាំងហ่ะបើថាវាមានចិត្តជំនឿអត់និយាយច្រើនទេប៉ុន្តែបបខ្សោយវាសម្ដុតកំគៀមកំហែងខ្លាំងហ่ะហេតុអីពលតែបីលើកទឹកចិត្តអ្នកកុំអ្នកដែលក្នុងបាក់នោះកុំឲ្យបាក់ទឹកចិត្តនោះណឲ្យខំនិយាយអាខំខ្លាំងហ្នឹងហើយបាននិយាយថាខ្សោយហើយអាខំខ្លាំងខ្សោយហើយបើថាគេមិនខំគេនិយាយធម្មតាត្រឹមត្រូវអីអាហ្នឹងគេខ្លាំងហើយប្រយ័ត្នប្រយ័ត្នហឹមហឹមដូចឆ្កែតអត់ព្រុសទេតខំបរយតែព្រុសហ្នឹងក៏អត់ទេមិនខំអីទេព្រោះអាហ្នឹងអញ្ចឹងគេមើលឃើញគេសន្តានអញ្ចឹងតាលូឡាខ្លាំងណាស់ហ្នឹងបាននិយាយខ្លួនឯងខ្សោយហើយបានជាលូឡាខ្លាំងហ្នឹងដើម្បីលើកទឹកចិត្តអ្នកគាំទ្រខ្លួនកុំឲ្យបាក់ទឹកចិត្តព្រោះអីតែខ្លះចាញ់សម្លុតគេអាខ្លាចចាញ់សម្លុតគេណាព្រោះអញ្ចឹងបានថាអ្នកតស៊ូមួយសុំពុទ្ធសាសនាតស៊ូដើម្បីប្រឆាំងកិលេសតណ្ហាបើកិលេសតណ្ហាហ្នឹងបើពុះគន្ធ្រោខ្លាំងហ្នឹងគេធ្វើម៉េចគេទប់ទល់បែបម៉េចនឹងផ្លូវធរបងហើយផ្លូវអណ្ដាចក្រក៏អញ្ចឹងដែរទប់ទល់ច្បាំងប្រយុទ្ធនឹងកិលេសតណ្ហាជាខ្មាំងសត្រូវគេមិនយល់អ្នកតន្ត្រីជាខ្មាំងសត្រូវទេអាកិលេសតណ្ហាខ្លួនឯងទេអាអំពើអាក្រក់ខ្លួនឯងប្រយុទ្ធឲ្យឈ្នះកិលេសតណ្ហាខ្លួនឯងគំមានទៅធ្វើបាបគេទេប៉ុន្តែផ្លូវសមរភូមិបាតៃផ្លូវលោកនេះច្រើនប្រយុទ្ធគ្នាស្លាប់រស់សម្លាប់ជីវិតគេក៏មានអីក៏មានបានប្រយុទ្ធកិលេសតណ្ហាគឺសម្លាប់កិលេសខ្លួនឯងមានសម្លាប់អ្នកដទៃទេព្រោះអាហ្នឹងប្រយុទ្ធដូចគ្នាហើយកិលេសតណ្ហាខ្លាំងជាងនឹងទីព្រោះកិលេសតណ្ហាខ្លាំងជាងទៀតហើយលោកថាសមរភូមិណាដែលផ្លូវធម៌វិចារណាឃើញការកើតរត់របស់សង្ខារគិតតែមួយថ្ងៃប្រសើរជាងអ្នកគិតរាប់រយឆ្នាំប៉ិនមិនបានគិតដល់សង្ខាកើតរត់ទៅគិតតែមួយថ្ងៃប្រសើរជាងព្រោះហ្នឹងដូច្នេះសរុបសេចក្តីមកវិញឃើញបកសង្គ្រោះជាតិនឹងអត់
hay tha kot nyei ta sngat sngat ta ai ana luoch thot tau phdang a luoch thot sai satharana no mun phdang ke tau phdang luli lai sreing pu tam thua pinit mo tau phe sa kot nyei kot kot chong oi khmae smop smol phne oi mha khsat nang bichana mun chuh halika hay chang te ban kot prao pie nang khlas tau pu kot khmien bomnao amrei mười ngày trăm hàng sát thế tam quân đang chân nó như dây ở miền hai bên phật của xóm cô xóm rôm nữa này cũng mới chỉ là cho cái ấy ấy có khó cái khó bên là luôn ai thưa con một cái nó ý bảo chỉ cho thưa khó giỏi nào bỏ cái lực mà rộm chứ nát thế của ở tiên họ đây năm pi pon pram để sản thị xây nhà bằng pin bằng thay em nữa em hạ sát đồn trong sự nhé em trong tu có trâu nữa nè hay bằng mục rồi ở thà bị bá trong phố đồ và thà bá phế cho phố đồ rồi chia này dùng từ gì xa thì nó rõ nó cầm riêng mà nó cầm riêng mà nó chom chom mong nó lưu đằng ốc thì mong bệnh nên là lùi thọ để xài tạm một chịu thủ tổ tiên này mấy cầm chạm, mấy cầm chạm, rồi ấy mới tiết, sama cùng yun để làm bầm hạ sát mình cho hoàn lịch hạ tế, từ cho tranh pin này, nó thằng ngón á, ấy lưu gốc phải đấy, ấy chứ, ăn bên phải đắng bỏ, đắng tới, vì phiền nhiều bài thay đổi sòng đà pì, sòng đà pì sòng đà đất mỗi khuôn trâu khuôn nó để bỏ khuôn nó ọt ọt phát đằng ọt chạm cục đã cục để phần bỏ kê vĩnh là tích vô khuôn phliềm chạm phliềm nè nâng ta dư tỷ thô thế sọc mà dư tỷ thô thế ai thả xoan thì phép vậy là ọ nè có rút tìm đâu thế để sọc cái xa này dễ nó trâu thế ai phải xếp phán nó trâm trâu thế thua ở khu mà ngọp chất thế ở đây nè say tế bản đi nó đó là à xa to su một tế bế chạm đặc cục chọt tha tế từ vay ở na son để sọc ở na đông sơn nam bờ man nó có cả cái dòng máu chạm đặc cục anh em khi mưa khơi hơi khi mưa khơi tiếng ao cũng mạnh liệt liêm mít tê sôm ở tiếng ao cái sang lo từ cũng xa cọ chân bế trong bản mà thở sôm ỏi bị chia bờ rạch khăm ái cầm chong cầm nung bạm chia chôn sôm ỏi sai mệt ta chun bồn chun được sò tư bồ thợ cầm ỏi bờ bạm ỏi phò chở bờ bồ sang bạm chở na bạm chia chôn nè sôm bồ ỏi miệt bạm bờ khăm ái để dương tì sôm ỏi bạm chia chôn ban sóc ban chầm ran chẳng đó bồ sai mệt ta chết tập huynh tới tam bồ bút sát na cầm bạch chong cầm nung thứ tám vị thi a hằng sa tam phật bồ tát na ơi bà bị chia cho nâng đằng đường hai sông ơi bận thu bận thoi sông ơi pra cùng ơi pra hằng sa và hằng sa nó ban paul mà phết đi chỉ làm tạm phết đi tìm phật chân như này cô mình đây nam bữa à cõi chỉ là ban nơi hốt ở đây mình tạm bữa là ở đấy ban thật thế ăn bữa cọp mình thật thể dụ tê, anh nó bỏ bút trong sổ này bông, bỏ ba bỏ cam bỏ oi phao, rồi nó sập bỏ bút bỏ bút ở bàn, chừng sờ róc cái đây màu bình, lấy miên rơm rào nó nền nam bỏ cờ bỏ nền nam để bỏ cờ, đó sai bài nè, nấm bớt sân bớt từng óc để vô làm bữa bọc luôn phải đó sai rồi vậy, bờ, vô tham bờ bọc luôn thưa kho, bờ bọc luôn thưa trâu, đằng chứng, đó sai rồi vậy, bờ, chừng mà tham tha sôm thưa sôm nôm bố chồng còi đi, sôm mà chọc từ, bà bị chế chôn từ phần năng bị chế bọc phần sự phê, ai đọc ram mẹ cả ra, mười bốn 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 nói đọc bốn bảy, bờ, pi bốn đọc bốn bảy. Bản năng mà chơi mình sống khổ chết đâu. Rồi.
hay mà phơi vùng bốn cả cái đá mà phơi mà nó phơi bốn cả cái đá pi phần đọc vùng bấy bỏ chưa được rơi tầm nàng riết oi phần năng phải trên với không có chia tay sang lo tay sang lo tay vùng không không xa cọ ắt ban phò ai tê à cọ với ban phò là cọ tụ bây dương thật là đám cái ban mà phơi nó có ắt thật thế đấy on the right chết ắt tụ tu so chết đại khát tổ bởi vì mơ mốc thả trong sinh kế từ bằng bạc kế và nó mà đi cô và cốt nó cô và cốt trong sinh kế từ từ cầm chặt cái chó rồi hay từ đâu là cô và cốt sói sói nó khi mình chứa và cốt dừng thở khai ngày thì tự thở khai ngày thì tự và sục chết đã cầm thìn vô bài to thì tự tiện tiền bị chia bộ đoàn tới ở bỏ cháu lại luôn tới anh ấy nạ bạc nạ có cái thời chứ nạ mà sẽ có lộ tạm là bỏ chia tới bộ tay kì bản năng bị chênh cái kìm đại biến biến cái thế nạ sẽ nạ tránh cái thời tạm năng bỏ kìm đại tròn biên cái đội không ai thạ em lên miền không ai nó thì không ai nó kì lo đấy khăn ông bạc bị chia chôn nâng miền tập thừa có thằng ngó thế bạn chỉ cho các cái lõ đấy còn kìm hiền dễ gì bố mình một tốt thôi bạn chỉ cho rất là rõ tiền miền này nếu không năng vẫn là nhẹ để sầm lại chết khó tập mà nhẹ càng lớn đi năng ạ chẳng xuống ỏi bọn ôn của nó bạn chỉ cho nó bị trả nào là vĩnh cũng ỏi chùm rối nhiều nó như chưa được tôi đặt sai một rối ạ lỡ như vậy bị ông ca sao chỉ chia được tăng học nếp bộ là miền đăng ngạch vẫn còn gì tích ăn ra chết cũng bông kết đại bộ tôi ông cả hà dập ram ra bàn hà dập ram từ đặc biệt từ lô kệ lịch hạt cả ông cả sao bị chia chết hay từ hạ bất thiên đi sân là sất tì krong bà rích bà tế bà răng ưu ấn đô này xí hay bà răng xong mà cọc bà chung làng bình nữ sân là sất ăn ra chết rồi có thơ vị thị nào mối đang bị đọc sai và tế cảm chia sẻ máy rong ca rồng rộp thị mình đâu rồng rộp rồi bỏ bị chia tay bắt tay là à kẻ đi khá thì chặt ca rồi bỏ à kẻ đi khá ca ông sao chia cái phong trình đất mớ xâm nợ nâng hài bộ hình tích tiết kỳ xâm lại dài hồi xã bật thiên đường bí này sân sất an tra chiết nơi tì cọng bà rì bà tê bà răng sắp đây dùm bí cách bồn biên sản được phía bà tê cảm bà chía có kỳ lần cháu lòi nó quê chạp chạp này vì miền sao rõm lấy cơ thức cả khu lăng đất này bồn bà tê phía sao thiên đạ rốt nó bà tê phía cơ nạp bà chía tê bà tay có cái thức cả khu lăng này không sắp phía bỏ kì miền lục đồng nang đi mình nhắc hàng cái nắp sa thiên là rốt kỳ của miền đó rìa tha việt báo tha từ từ đó lên được cầm khá cái đã có nó mai được tiền của buôn bị chết cả từ đó lên cầm sự khá bờ mình đọc tí kỳ đừng chặt được tiền cả đã tuần cam xây dựng anh gặp anh bạn gì về như của thằng ngọc để mà sắp buồn miền ái tha được chưa prot được cam on lại chết chở nè của sự thị mà nước kháng sa ma cung a diễn của bệnh chế sự thị mà nước kháng ông ca sa bị chia chia có kỳ này dễ hay sa phép an ra sa phép ở rộp mà rối chất sa bệnh vật tế có kỳ có tốt lắng nè có lắng nè hay miễn tầm môi mà krom mà sa tha bán cứ là cơ mà bị phục lộ hay bờ rệt là tha bị ba nơi từ thời chẳng tới miền nông miền phò bị ba mình lõ đòi tiền cảm chi tiếng xếp được cảnh ca tu thì tiếng o miền phò bị ba mình lõ thì tiếng mục tiết sống oi cái nắp ba chỉ chuẩn sum rùa làng quỳnh bởi vì sọc tiếng o cái này sọc tiền cảm chi có mọi kỳ chỉ một cảm chi là cọ tới và cọ tới đời xa dương đặc nòm bởi dương thời là o tới kỳ chỉ một dương nào rồi đôi bật tê sân hạ bờ rẫy này dụ rộng tới cho nó cái lê lên tớ muốn làm nát đâu bây thà ta nâu dú dú tới cái sọ bà
dương ai thưa khóc nó bị lê nhà hái không cất thì vô nâng cất thì vô bộ để lý bằng vũ tục tục chỉ kru sẽ được cạnh nó bọc tới sầm hạ bộ rầy cái tục chỉ kru nó lo hộ và sạp tới và nó lo chẳng bàn thà cái nạp bạc cứ chỉ chôn cam bị chia tàu đăng tàu thà miền là nan đâu mà chỉ vứt trên tay hôm nay những bờ nâu chẳng cất vô mấy cho bờ nâu khỏi cất vô hay tới ai đọc luôn trên mà vô thật đọc luôn trên lò chi đọc đúng không bờ sốc tầng óc nếu bao ừ thà cũng ai vô tham miền tại mình nhẹ dương pi nhẹ dương sa thơ ca cả kỳ thơ ca cả không miền thì sau mai dụ cho cái chết chứ đừng trả nó với kia mình tuân miền hôm nay anh mà ai chặt chạy anh còn khơi sna đấy tham cần cả tại cái những lịch lỗ để thay dương đã can làm nay hay có mọi người nghĩ kia chứ bây giờ tham viên đầm nợ dẫn cho dân sạp tử không ai là lễ vậy miền chân thì dân sạp tức miền kê thơ ca bà tỏ kê miền cháu chết kê tì có mọi kết chân nào đó có thể tăng của ta miền là anh thế nó có ai có miền là anh thế cái thà miền kê đài lạc đô như tử mà nâng chân còn nằm lực thế còn nằm lực thế tạm tạm ở hay tâu còn lúc thà ơi kết cứu cũng ơi khôi bây giờ chết cái mai tầng mũ này khôi kết vô nên chân tìm phật đã sùng thờ sùng đồng bồ đó bà bị chia chọn chân cho ơi ơi cái rốt bậc thô bậc bồ tát na thờ tam bậc bồ tát na cũng ơi chọn biển cái này cũng ơi chân này chân này đi cái này ơi thờ tam thô ơi để sai sai mục đích ta cái này nó cùng thờ thô tầng bốn mô tịch ta thay bậc cái bản bồn xã cái miền thọ sâm bát để bà con để thôi cũng ai chẳng này cũng ai nên tiền nắng bộ mô tịch ta xài mô tịch ta hay xài cả là ná nó ta khơi cái miền tục hỏi cũng biết biến thèm chỉ việc cả biết biến cứ xài cả là ná nó ta số sống cố chùi đó xài dự với nhé hay mê ta mình và can thả nạ bộ tiệp để rõ án xa về tụ tử sai sai mê ta rob an smart tu tu ai o pe kha nu khbo te ai pe kha ku oi mien yuttitho thoe kai oi tram trang yuttitho khong songkom to na chang doy panang chong ta ko nam lek te atma kon ye pe krot kret kla ye chom kla po ot mien pe veng te ta ye chom chom ma sra ban hai ye mien chak somleng trong ran rut chi phos tang hai ki ta trong ran rut chong ban 41 kau ai ấy ó sợ bài này trong vô bọc kín sợ bài ấy nên nó thành dễ cứ bạn phải chia chuẩn ấy hôn mà nứt ấy chơi tập bài hay như thế nào được nặng bộ ấy còn như sắm với nhắc nó đưa nó cái này ấy nên nó vô bồn miền nó cứ cất sát press nhiều crom tập bụi nặng bộ ấy chẳng xuống thời gian vốn bộ ở sang là ó tập cái đó ôm sang cọ ta sang cọ mai thì cảm thấy cái gì mà cọ nè chụp sang cọ tới hay sống cùng ở những lễ bát sùng cầu chiết, bữa nào lễ cầu nã, mình cầu nã từ ngõ kia, cầu nã, hay bát sùng cầu chiết nơi đó là ở kia, lễ cái nơi đó là ở nơi nơi chẳng, hay cầu thân nã cứ bát, bây chi chuyện đây, cầu nã cầu này, người ta sầm lấp cái tới sầm lấp cầu này để đằng chân mong từ, rồi nên cùng đấy, hay sống ở rùm kia bát chân nào, bát sập hè hay bỏ tầm năng đi năm pi pòn đọc bổng bay nâng rồi trầm trầu tới bộ bỏ cùng ở tuột cho bạn nam mùi bộ sùng chọc tới bên năng ai bộ sùng ở con